ìyá Abíọ́dún, ìyá Adérẹ̀lé, ìyá Yọ̀mí, ìyá Ṣàbí Kàbírà o, aya Mọ́gàjí Ìjẹ̀rò Akoto, mo bí ọ̀tún májèrò tìlú Ìbàdàn náà ni mo ń pè rí yẹn. Ẹ̀rí o, bàbá pè mí akọni àfidà lálẹ́ gàràgà. Wọ́n pa Alájà Táíbà náà ni mo ń pè rí yẹn, màmá ọlọ́jọ́ òbí òní o. Mo bá ọ dúpẹ́ o lọ́wọ́ àdániwáyé, olùpamọ́ gbogbo ẹ̀dá gbogbo. Mo ní mo bá ọ dúpẹ́ lọ́wọ́ àdániwáyé o, Alájà Táíbà ọmọ wọn ní fọ́kọ̀ o, ọmọ afọkọ̀lajà orí o. Alájà Táíbà ti já sírédélé bàbá tó bí ọlọ́mọ. Mo bó ní gangan níṣòrí ìkàdùn rẹ̀ lórí òkè ìpè orí o. Ẹ̀rín láàrin kò wó, ẹ̀rín láàrin kò ọmọ tuntun ń bá kí bọ́kùnrin ẹyẹ lórí ìtẹ́. Alájà Táíbà ti o já sírédélé bàbá tó bí ọlọ́mọ máa fọ ọ̀kọ̀lajà. Ẹ̀rí o, olóbèlè o afọkọ̀lajà. Mo pé bó ṣe yíyá ẹ̀yà o, bó ṣe wíwá ẹ̀wà, mo ní ẹ̀ṣá báwọn kówó fọ ọmọ fọ ọ̀kọ̀lajà kówó wíná. Ẹ̀yin lọ́mọ agbada nọ́bí o, ẹ̀yin lọ́mọ o, ẹ̀yin lọ́mọ abojú agbára bí iná, ẹ̀yin lọ́mọ abojú agbára bí o, ẹ̀yin lọ́mọ agbójú lọ́wọ́ ikú orí o. Ọmọ aládé oníwà àwọn oníṣèlú lè bàbá tó bí ọlọ́mọ, ọmọ afọkọ̀lajà orí o. Olùkùtàn onínúure ní oníjó. Alájà Táíbà tí o, mo pé ṣé òun gbọ́ bí mo ti ń kí ọ ní gbèjègbèjọ àbí ká tèmi ló ń ṣe léyìí fún ọ. Mo ní ilé bàbá tó bí ọlọ́mọ náà la ṣìwà o. Alájà Táíbà o, Alájà Táíbà tí o, aṣọdúnmọ́dún láwa aṣọdúnmọ́dún o, aṣọ́rò mòrò ńláwa aṣọ́rò mòrò. Ìwọ ti ṣọdún èyí ò ní fèyí ṣòpin lọ́lá Elédùmarè ọba ńlá ọmọ wọn ní fọ́kọ̀ o, ìlú wa akọni. Alájà Táíbà mo ní pé ṣó ń gbọ́ mi ní gbèjègbèjọ bí mo ti ń kọ́ kílẹ̀ bàbá tó bí ọlọ́mọ gangan ni orí o. Ọmọ àgùnbẹ́ o, ọmọ tuntun àgùnbẹ́ ó dorí òkè ó dà bèèntì orí o. Alájà Táíbà o, Alájà Táíbà o, lọ́lá olú lọ́lá Elédùmarè, ìwọ ò ní fèyí ṣàṣemọ́. Àbí ká kéwì ló ṣe léyìí fún ọ.